ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ DKS Entertain YouTube channel asigi maikaidagi channel asibu support tawbiduna lakhiba aigi subscribers sing amadi viewers singbu amuka hana ikai khumna uchari kuire aigi sigi channel je wari thagattaba wari je net ka thingu baga aduga yabudi yaraba matungda jo wari je thagat kena tabu matamda sigi YouTube channel je miyamgi support na mai pakuromda yamna chawna changsinba hora kanjida channel je yaraktabadagi makhatana wari thagatlaktabane haba wafam simatang miyamgi mfamda noluna ningsingjari adu channel je aigi yamba amada yamna kanna semhali mana yabazu yawe aduga yadabazu yawe sumaina kuina yam kuina changbazu yawe na mana hairakpadagi aijo mayamgi sebaje tawningbana maram oiraga ngaktang lan maraksida kaida ngaktang oirju awa pothaba oina haita aina lijariba wari je taraga ngak pothana bagidamakta aiju yam kanna hotnajagibane adu hotnariba mayamje channel jini yaraktabadagi aingondazu nungaitaba ma phawre aduga net ka thingubaga kaiga wari je yam kuinaju thagaludre adu hojikti miyamgi supporto ngaiba oina aina anouba aigi wari pungja koba YouTube channel amaju hangjare haidi bisigi wari jijo sigi DKS Entertain channel jiga chapmanana asengba thokiba crime gi warijing aigi nauna hangjariba channel asidagi taba fangbigani ngasi bawbugi oinadi channel jida ina video amakhatang upload tawbuda ngaijari subscriber jo ai isa ithanda adum aigi atopa account amadagi subscribe tawsilaga hojik phawgi oina subscriber amagak lei DKS Entertain channel bu nusibiduna support tawbiduna lakliba aigi subscriber singna nauna hangjariba wari pungja YouTube channel asibuso nungsibiduna subscribe tawsinbiramu haiduna miyamgi mfamda nolukna nisingjabaga loinana wari pungja ko channel asigi logo do aigi screen jida thonjaramage aduga channel asigi link aduna aigi description da hapcharamage miyamna changduna natraga YouTube ta changbiduna search tawbiraga aigi wari pungja YouTube channel asibu support tawbiduna mai pakpa YouTube channel ama ohenbiyu haina nolukna nisingjari loinana DKS Entertain channel asina bera tawdringai mamangda thamjagiba give away gi wafamdasu ai kaujade soidana give away lakjagani miyamnasu leptana support tawbiyu haiba wafamse thamjabaga loinana miyamgi mfamda ikai khumna bu uchari